Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь Хуссар Ирыстонӕн у ахсджиаг ӕмӕ нысаниуӕгджын бон. Абон нӕ адӕм нысан кӕнынц хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. 33 азы размӕ ацы бон нӕ адӕм слӕууыдысты сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы фӕндагыл. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, парламент ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой, нӕ бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ уднывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтарты номыл цыртыл. Ардӕм ӕрбацыдысты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ. Фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕлмӕрд нымад цӕуы сӕрибардзинады сӕрыл нӕ адӕмы тохы символыл. Ам уӕлмӕрд сӕвзӕрд 1995 азы. Нӕ адӕмӕн сӕ зиӕнтты уӕлмӕрдмӕ фӕхӕццӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ баныгӕныны фадат куы нӕ уыд, уӕд. Ацы уӕлмӕрды сенусон бынаты ссардтой Зары трагедийы амӕттӕгтӕ ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты хӕстон архайдтыты чи фӕмард, уыдон. Ам ма ныгӕд ӕрцыдысты, 2000 азы августы хӕсты чи фӕмард, уыдонӕй цалдӕр хъайтары. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир» информацион рауагъд «Абон».